Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv rov qab los piav txog ib zaj tus poj niam txawj ntse rau peb sawv daws tau mloog ua chaw kawm los yog mloog ua kev lom zem. Lub sij hawm thaum peb tsis ua dab tsi los yog lub sij hawm thaum peb so na. Zaj no yog ib zaj qhia txog tias tus poj niam txawj ntse. Nyob rau lub nroog, lub nroog ntawd mas yog ib lub nroog uas yeej zoo yug tsiaj yug txhu, zoo tu qaib tu npua tu nyuj tu twm. Ces lub nroog ntawd mas nws ua toj roob hauv pes zoo nkauj na, ces txawm muaj ob txiv tub. Ces tus ntxhais mas txawm hu ua Amelikas no na. Ces nws niam mas tau tas sim neej lawm, ces tshuav ib txiv tub ntawd nyob pem ib lub roob ntawd mas ua lub roob zoo nkauj, ua cov me nyuam roob peb hu tias me nyuam roob yuav pias no na. Nws kuj tsis siab siab, nws kuj tsis qis qis, tab tom zoo nkauj. Ces ua roob nyos zoo xwb. Ces nyob nyob ces txawm muaj ib tug yawm nplua nuj nyob hauv lub nroog ntawd txawm mus ncig txog rau qhov chaw ntawd. Ces tus yawm nplua nuj ntawd txawm hais tias, Ob, neb qhov chaw no mas zoo kawg nkaus, zoo kawg kiag. Ces ua no xav, yog hais tias neb kam thiab no ces cia kuv yuav ib co yaj tuaj rau neb yug na. Amelikas txiv txawm hais tias, Yuav los yuav tiag, wb los wb kuj tsis ua dab tsi thiab. Ces yog koj yuav los koj yuav tuaj los wb yeej pab koj tu no na. Ces yawm nplua nuj los txog tsev na. Los txog tsev ces yawm nplua nuj txawm los yuav tau 500 tus yaj. Ces yawm nplua nuj txawm coj mus. Coj mus txog ces yawm nplua nuj txawm hais tias, Kuv yuav 500 tus yaj no tuaj rau neb zov na. No ces neb txhob pub xiam os. Yog hais tias cov yaj no ib tug twg cia li xiam los yog ploj lawm no ces neb ob tug ko yuav tsum raug them no na. Lawv sib ua ntawv cog lus lauj, lawv sib ua ntawv cog lus khov tias nkawd ib txiv tub ntawd yuav tsum tu 500 tus yaj ntawd rau yawm nplua nuj ntawd. Ces thaum tom qab ua cov ntaub ntawv tiav tas ces yawm nplua nuj los tsev lawm. Ces 500 tus yaj ntawd rau nkawd zov. Nkawd pheej tu cov yaj ntawd tas zog tas zog lauj. Nkawd tu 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 ces npaj no ces cov yaj 500 tus ntawd no ces nkawd muab xov ib lub vaj rau ces nkawd muab tso rau ib qho lawm, rau ib lub vaj lawm. Ces cov me nyuam yaj uas yug ntawm 500 tus yaj ntawd no ces nkawd muab coj los tso rau ib lub laj kab tom no lawm. Yawm nplua nuj los tau 5 xyoos na, yawm nplua nuj los tau 5 xyoos ces yawm nplua nuj rov qab mus saib yawm nplua nuj cov yaj. Ub, yawm nplua nuj mus txog mas yaj mas coob tsis coob mas dhia puv nkaus nim no ib txiv tub Amelikas nkawd qhov chaw nyob ntawd lauj. Ces yawm nplua nuj txawm hais tias, Ub, kuv cov yaj no mas coob tas siab nrho li lauj no na. Neb tu tau npaum li no xyoo kuv cov yaj pes tsawg tus lawm na? Ces Amelikas txawm teb yawm nplua nuj hais tias, Wb tu tau npaum li no 5 xyoos no ces koj 500 tus yaj ces tseem nyob tag nrho tsis tau tuag ib tug li na. Na, ces yawm nplua nuj, Cov tom no ne? Amelikas teb hais tias, Cov tom ko yog kuv txiv wb cov, cov tom no yog koj cov no na. Yawm nplua nuj tias, Yuav lam na, tag nrho cov no yog kuv cov xwb ho. Ces Amelikas txawm hais tias, Koj hais rau wb mas koj hais tias koj yuav 500 tus yaj no rau wb zov, tsis pub tuag ib tug li. Yog tias tuag ib tug lawm ces wb tsum raug them na. Ces 500 tus mas nyob tom no na, koj 500 tus yaj yeej nyob tom no yeej tsis tau tuag li, xyuas seb puas tuag, tsis tshuav tus twg wb mam them rau. Ho cov tom no yog wb cov. Sib hais sib hais ces Thoob Nplua Nuj tsis zoo siab. Tsis yog li, cov tom no yeej yog yawm Thoob Nplua Nuj tod tib si, 500 tus tod los yeej yog tag nrho li na ces sib ua plaub, ua plaub ua ntug ces ua ntxhov quav neb mus txog rau pab nram huab tais na. Ces huab tais, huab tais tseem yog ib tug tub hluas thiab huab tais na. Txog nram huab tais ces npaj no ces mus ua plaub yeej mus sib hais nyias hais nyias hej phom lauj. Koj hais koj hej phom, kuv hais kuv hej phom tuaj tag ces ntaub ntawv nyob qhov twg, nej tej ntaub ntawv thaum nej tau ua zoj tseg yog nyob qhov twg? Ces thiaj li muab daim ntaub ntawv thaum lawv sib ua ntawd mus ua tseg ntawd mus rau ces huab tais saib saib tas ces huab tais tias, Ub, koj cov tsiaj no mas yeej poob mus rau Amelikas nkawd na, rau qhov nej tsab ntawv no mas nej ua mas nej tias koj tsuas tias kom nkawd zov 500 tus yaj no xwb, yog tuag tus twg no ces nkawd raug them no xwb hos. Koj tsis hais txog hais tias cov me nyuam ntawd los yuav tsum tau zov tib si no ne. Mas tam sim no mas nkawd yug mas cov me nyuam yug yog nkawd li ho. Nim no cov 500 tus tom no yog koj cov, koj kom nkawd zov no ces nkawd yeej zov li nkawd hais ntawd ne, ces nej tsab ntawv mas nej ua no no los. Nplua Nuj hais tsis yeej lauj, ces Nplua Nuj swb cov me nyuam yaj ntawd rau Amelikas nkawd lawm. Yawm huab tais los xav na, huab tais xav tias cas tus poj niam no yuav mus txawj ntse ua luaj li no vas, yuav mus ntse ua luaj li no kev hais plaub hais ntug no na. Yog kuv tau ib tug poj niam zoo li no los pab kuv mas ntshe kuv lub neej yuav tsav los ib thawj thiab. Huab tais pw ib hmos tag kis kaj ntug ces huab tais thiaj mus saib Amelikas nkawd. Mus txog nkawd tej vaj tej tsev ces mus txog nkawd tej chaw yug yaj. Ub, yaj vam ntws zoo coob tas zog li tiag lauj. Ces npaj no ces huab tais los txog ces huab tais nyiam tiag lauj. Huab tais hais no lawm, huab tais tias, Amelikas, nim no kuv nyiam koj lawm no, sau ntawv tuaj rau nim no Amelikas na, kuv xav yuav koj los ua kuv tus poj niam. Yog hais tias koj teb tau kuv cov lus no ces nim no kuv yuav koj los ua kuv poj niam no na. Yog koj teb tsis tau kuv cov lus no ces kuv tsis yuav koj. Amelikas txawm hais tias, Ob, txiv huab tais lauj, kuv yog neeg txom nyem thiab kuv yog neeg liaj neeg teb xwb, kuv ib txwm tsis txawj tsis ntse, tsis tau kawm ntaub kawm ntawv nrog luag ces tej zaum kuv yuav teb tsis tau koj cov lus. Ces txiv huab tais tias, Koj yuav tsum tau teb ho. Tsaus ntuj kiag lauj, ces txiv huab tais thiaj li muab kiag ob lub qe qaib no na. Txiv huab tais muab kiag ob lub qe qaib no ces txiv huab tais thiaj hais tias, Nej nqa mus, nqa mus rau Amelikas na, nej hais tias kom hmo no Amelikas yuav tsum puag kom ob lub qe qaib no yuav tsum daug. Tag kis kaj ntug mas yuav tsum nqa tuaj rau kuv. Yog Amelikas ua tau li ntawd no ces kuv yuav Amelikas ntag. Coj kiag tuaj txog ntua ces hais kiag rau Amelikas tias, Amelikas na, txiv huab tais tias kom koj muab ob lub qe qaib no puag kom daug, es tag kis nqa ob tug me nyuam qaib mus rau txiv huab tais no. Yog koj ua li ntawd tau no ces txiv huab tais yuav koj mus ua niam huab tais ntag no na. Ib txiv tub los xav ntag, ua cas zaj twg los tsis tau, ua zaj twg los tsis tau, ua zaj twg los tsis tau li na. Txiv lauj, pw tso, tag kis kaj ntug dab tsi mam xav. Tag kis kaj ntug txoog ces Amelikas txawm hais tias, Txiv, tshuab kiag qhov qaib qhau na, uas lawv twb muab zom laib os. Tshuab kiag qhov qaib qhau tso plhuav hauv tus txiv leej txiv sab tes, koj nqa mus rau tom txiv huab tais na. Koj mus hais rau txiv huab tais hais tias muab cov qaib qhau no coj mus cog kom yuav tsum ib hnub no tsaus ntuj mas yuav tsum txi cov txhuv ua qaib qhau ntawd na, mas kuv coj cov nyuam qaib tom tsev no mus mas cov nyuam qaib thiaj tau noj, nyuam qaib thiaj tsis tuag no na. Ces xav lauj, txiv thiaj li coj kiag mus ntag. Txog ntua ces txiv huab tais tias, Me nyuam qaib nyob twg? no ntag na. Amelikas txiv hais tias, Kuv tus ntxhais hais tias kom koj yuav tsum muab cov qaib qhau no coj mus cog no, mas ib hnub no kom tsaus ntuj no mas kom cov qaib qhau no yuav tsum txi thiab yuav tsum siav mas coj cov me nyuam qaib tuaj mas nyuam qaib thiaj tau noj mas nyuam qaib thiaj tsis tuag no na. Ces txiv huab tais tias, Kuv yuav cas cog tau thiab vas, yog li ntawd na. Cog tsis tau, cog tsis tau ces ua no lauj, ntse heev lawm, tag kis thiaj tso no. Tag kis no lauj, txiv huab tais thiaj li tso xov rau ntag, Amelikas, koj ntse heev lawm, koj tuaj yuav kuv, koj tuaj yuav kuv mas ib, kuv muab maj tab tham los yog kuv muab peb nqe no rau koj xws li ib, koj tuaj no ces koj tsum tuaj thaum tsaus ntuj thiab, kaj ntug thiab. Ob, mas koj tuaj mas koj tsum mus kev thiab, tsis txhob mus kev thiab. Peb, koj yuav tsum hnav ris tsho thiab, tiam sis tsis hnav ris tsho thiab. Yog koj tuaj tau peb yam zoo li no tuaj no ces koj tuaj ces kuv qhib qhov rooj txais tos koj ces ua tshoob ua kos xwb no na. Hais kiag rau cov tub mab tub qhe ntag, ya loo mus txog ntua tom Amelikas tsev thiab hais kiag cov lus no rau Amelikas ntag na. Ces Amelikas pw lauj, nkawd ib txiv tub nyuaj siab xoom khuam li thiab lauj. Yuav kom mus thaum kaj ntug thiab ho tsis tau kaj ntug thiab, yuav kom mus kev mus thiab ho tsis yog mus kev mus thiab, yuav kom hnav khaub ncaws thiab ho tsis yog hnav khaub ncaws thiab no mas yog li cas tiag vas? Pw ib hmos xav, tag kis yuav kaj ntug ces Amelikas txawm siv txiv huab tais tab tom, txiv huab tais tab tom sawv kiag los pib ntxuav muag na. Ces yuav luag kaj ntug kuj tsis tau kaj ntug thiab os, huab mos khiav rwv zws ho zees pom neeg tseeb tsawv lawm kuj ho tsis tau pom neeg tseeb thiab, ntsia deb kuj yog neeg, ntsia zoo zoo kuj tsis pom tseeb. Txiv huab tais hnov qw, txiv huab tais, kuv tuaj yuav koj lauj, kuv tuaj yuav koj lawm lauj txiv huab tais no. Txiv huab tais tias sim zeej tus dab tsi cas yuav mus qw ntxov tag npaum li no. Ces txiv huab tais thiaj li ua lub sam thiaj, txiv huab tais lub tsev mas yog tsev ob peb tshooj ces thiaj ua ib lub lab npias rau saum qhov chaw nyob saum qhov chaw ncig saud ces txiv huab tais thiaj li tawm tuaj mus xauj na, ua, iab oo mas khiav rwv zws ho pom kev lawm thiab, kuj ho tsis tau pom kev thiab, zeem neeg tsis tseeb. Ces txiv huab tais ntsia na cas tuaj ze zus ze zus ze zus ze zus txiv huab tais na, ntsia na, ua, yog Amelikas sab no. Ces ua cas txiv huab tais ntsia na nws muab Amelikas ib sab kav ceg coj mus pav rau yaj lub nrab qaum. Ces ib sab mas nyob av, ib sab khuam saud, ces ib sab deeg pauv tuaj, ib sab mas nyob tso saum tus yaj lub nrab qaum tuaj lawm. Hu, zoo deeg pauv deeg pauv deeg pauv tuaj lawm zoo li mus kev thiab kuj tsis yog mus kev thiab, rau qhov ib sab mus txheem hauv av, ib sab mus khuam saum tus yaj nrab qaum lawm. Ces nws tuaj ces nws muab lub vas, lub vas coj los vas hnav tuaj, ces ntsia ces liab qab ploog li tiam sis mas lub vas hnav ces pom lub vas lawm thiab, ces kuj zoo li liab qab thiab kuj tsis yog liab qab vim muab lub vas thaiv lawm thiab. Ces txiv huab tais swb los ua siab yuav los kuv yuav tau Amelikas na, yuav tau Amelikas ces npaj no lauj, yuav ces txiv huab tais tias ua no na, Amelikas, koj txawj ntse rau heev lawm, koj tsis zoo heev lawm ces kuv yuav yuav koj no mas ua no, txwv tsis pub koj txuam yuav rau kuv tej plaub tej ntug, tsis pub koj nrog kuv txiav plaub txiav ntug ntawm tsoom lab meb pej xeem. Yog koj tias koj ua tau no ces kuv yuav koj no. Ces Amelikas tias tau kawg txiv huab tais, kuv yog tus poj niam ces kuv los ces kuv los tab lub cuab lub yim xwb, kuv los tiam dab tiam qhua tiam kwv tij phooj ywg tiam sawv daws xwb, ces kuv tsis txuam yuav rau koj tej plaub tej ntug no na. Tsis txuam yuav lauj no na ces los yuav txiv huab tais ces los nrog txiv huab tais nyob ces nyob nyob ces muaj ib hnub os, muaj ib hnub ces ob txiv tub tuaj pem toj siab tuaj, txawm cab tau ib niam tub las tuaj. Ib niam tub las tuaj txog ces txawm tuaj txog nroog ces tshav ntuj kub kub kawg nkaus li ces niag me nyuam las txawm thev tsis tau na, niam las txawm mus nkaum hauv ib lub laub, cov laub laub qaub na, ces mus pw hauv qab, lub qab laub hauv. Ces tus tswv laub tias tus las, tus me nyuam las no mas yog tus tswv laub ntawd tus. Ces yawm thaub pem toj siab muaj tus maum las ntawd txawm tias tus nyuam las no mas yog yawm thaub ntawd tus, tus maum las ntawd xya. Ces Tus tswv qaub tias yog lub laub xya, mas yog tus tswv qaub ntawd tus. Ces tsib ua plaub ua ntug ces hais tsis haum lauj, ces tuaj txog rau ntawm txiv huab tais. Txog rau ntawm txiv huab tais ces txiv huab tais txawm txiav txim ces txawm muab tus me nyuam las ntawd rau tus tswv qaub ntawd lawm, tus tswv lub laub qaub ntawd lawm no na. Yawm thaub ntawd mas tsis zoo siab. Thaub tswv yaj ntawd mas, tswv las ntawd mas tsis zoo siab li ntag. Thaub tswv las txawm tias, txiv huab tais tsis ncaj ncees, txiv huab tais txiav plaub tsis yog lawm. Txiv huab tais txiav plaub tsis yog, txiv huab tais tsis ncaj ncees. Ces pheej cem li ntawd taug kev lauj, ces tab tom ncaj Amelikas mus tab laj. Ces Amelikas los ntsib ces txawm yws yws li ntawd ces Amelikas txawm nug tias yog ua cas tus txiv ntxawm koj tsis txaus siab qhov twg cas koj pheej yuav yws li ko tas zaj tas zog li ko? Tus tswv las ntawd txawm hais tias, txiv huab tais tsis ncaj ncees ne, txiv huab tais txiav kuv rooj plaub no mas yog txiv huab tais tsis rov qab muab coj los txiav dua kuv tus me nyuam yaj, tus me nyuam las rov qab rau kuv mas tsis tau li na. Ces Amelikas thiaj hais tias, los no, ces thiaj noog tej qhov muag zoo tag lawm. Ces Amelikas txawm los, txawm los txog ces txiv huab tais tseem muaj ib lub pov ntses nyob ntawm txiv huab tais qhov tswb taug. Ces txiv huab tais pheej xuas vas mus tib vag rau hauv lub pas dej hauv ces muab sua kiag lub vas los ces coj tso plhuav tim ntug ces cov ntses nti dawb vag tim ntug ces mam li daws cov ntses na. Mam li daws cov ntses ces npaj no ces txiv huab tais txawm hais tias, ntses mas mag tas zog li os koj niam. Ces Amelikas txawm los txog ces Amelikas txawm tias, koj txiv. Txiv huab tais txawm, dab tsi? Cov ntses no yog yeej yug nyob rau saum nroog Huab saum no los yog koj ntaus hauv hav dej koj mam nqa hauv coj los tso rau saum no xwb? Ces txiv huab tais txawm tias, cov ntses no mas yog kuv yug hauv hav dej ho, kuv xuas vas ntaus hauv kuv nqa coj los npo los daws saum no xwb. Ces Amelikas txawm tias, lub laub no yug puas tau me nyuam las? Txiv huab tais txawm tias, lub laub yuav cas yug tau me nyuam las na, lub laub yeej yug tsis tau me nyuam las li ho, yuav tsum tus maum las thiaj yug tau ho. Amelikas txawm tias, es koj twb paub li koj, cas koj ho txiav rooj plaub no, lawv tsis zoo siab rau koj lawm, rooj plaub no mas lawv hais tias koj ua tsis yog lawm, tsis ncaj ncees lawm no mas koj tau rov qab muab coj los txiav dua na. Txiv huab tais tias, koj mus hnov tej plaub no qhov twg los? No ntag na. Kuv taug kev tod mas neeg yeej hais cuag tsi li xwb, lawv hais tias koj yeej tsis ncaj ncees lawm no koj yuav tau rov qab muab txiav dua. Ces txiv huab tais npau taws, txiv huab tais txawm tias, koj twb hais tias koj tsis txwm yog kuv tej plaub tej ntug no ne, koj twb hais tias koj tsis kov no ne, es ua cas koj ho mus hnov tej ntawm koj, koj ho yuav los hais li koj rau kuv no na? Amelikas tias, koj txiv, tsis yog ua cas, kuv xav kom luag tej lub chaw, kuv xav kom ib tsoom pej xeem sawv daws hwm koj kuv thiaj hais koj xwb. Kuv tsis yog yuav los txuam yuag koj rooj plaub, kuv tsis yog los txuam yuag koj tej kev txiav plaub txiav ntug. Ces txiv huab tais txawm npau taws lawm, txiv huab tais txawm npau taws ces txiv huab tais thiaj hu cov ntawd rov qab tuaj txiav dua ces thiaj muab tus me nyuam las rau thaub tswv las ntawd lawm. Txiv huab tais chim heev li, txiv huab tais tias, koj tus poj niam koj ntse lawm, ces kuv tsis yuav koj lawm ne. Wb phib xam nyas lawm, koj yeej hais tias koj tsis txuam yuag nrog kuv no, hnub no koj los hais li koj rau kuv mas phib lawm, ces kuv tsis yuav koj na. Mas kuv hais tag nrho rau kuv tsoom pej xeem sawv daws, tag nrho rau kuv tej nom tej tswv sawv daws lawm, mas wb niam txiv ces tsuas hmo no lawm xwb, tag kis kaj ntug ces kuv yuav muab koj xa rov qab mus rau koj txiv, nrog koj txiv nyob puag pem roob na, ces kuv tsis yuav koj lawm no na. Koj phib xam nyas lawm ne no na. Ces txiv huab tais cav kiag ib lub phav dim mas loj tsis loj, ib lub nkas liab loj tas zog, hu tag nrho tsoom laj mej pej xeem tej nom tej tswv khub laj khub kas na, tuaj ua, tuaj noj tuaj haus, tuaj ua npis ua npoos, tuaj haus tuaj xab loos. Ces Amelikas los tsis kav, kuv phiv xam nyas lawm ces kuv tsis ua cas no. Nws yog ib tug neeg muaj las mab thiab lawm Amelikas na. Kuv tsis nyuaj siab li na koj txiv na, rau qhov kuv kuv yeej phiv xam nyas li ntawd lawm thiab ne, kuv yeej txuas yuav koj rooj plaub rooj ntug thiab ces kuv raug xa rov qab los kav liam li ntag lauj koj txiv lauj no thiab lauj. Ces haus ces xav loos los ze tiab tiab li. Ces txiv huab tais haus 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 ces ib chim txiv huab tais hais no na, koj niam na, hmo no mas wb muaj kev niam txiv mas tsuas yog hmo no lawm xwb, tag kis kaj ntug mas yog tsis yog niam txiv lawm. Koj ntsia tag nrho hauv kuv tej vaj tej tsev no, kuv tej khoom hauv no, txhua yam nyob hauv kuv lub neej kuv lub tsev no, koj nyiam qhov twg, koj nyiam yam twg ces koj yeej meem laub mus kom tag hmo no lawm tom tsev na. Tag kis kaj ntug ces kuv muab koj xa lawm xwb ces koj tsis tau lawm no na. Ces Amelikas tias, hau koj txiv, hau qhov qaug na, kev niam txiv tas rau hmo no lawm, yog tsis muaj dhau hmo no ces tsis yog niam txiv lawm, hau ntag no. Hau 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 hau, dej hau cawv qaug heev li. Ces tag kis kaj ntug, tag kis kaj ntug txoog ces txiv huab tais tsim dheev los cas, txiv huab tais saib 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 saum tej qhov muag tsev tej ruj tsev cas txawv ne, tsis yog ne. Txiv huab tais sawv tsees los ces txiv huab tais tias, ua cas kuv nyob puag tom no, no tsis yog kuv tsev ne no. Ces Amelikas tias, ua koj txiv, txiv huab tais no na, nag hmo ces wb haus dej, peb haus dej haus cawv noj nkas liab noj kev xab loos tom tod ces yog hnub kawg ntawm wb kev niam txiv na. Ces koj hais tias kom kuv ntshaw yam twg hauv koj lub tsev na ces kuv coj los no na. Kuv coj los no ces tag nrho kuv muab xav tag nrho hauv koj lub tsev na, ces kuv tsis ntshaw li ces kuv ntshaw koj xwb las as, ces kuv kawg muab koj coj los nrog kuv nyob xwb no. Ces thaum huab tais, tsis yog li no lawm na, tsis yog li no lawm na. Ces Amelikas hais tias, koj yeej hais li ntawd las as, koj tsis ntseeg koj sim noog koj tej nom tej tswv koj tej laj mej pej xeem, koj yeej hais li no lauj no. Ces txiv huab tais tias, txoj hmoo dhau lawm, yog li ntawd no ces pais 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 tom tsev rov qab yuav koj no lauj. Ces tub khoom mus no ces nyob koj lawm ne, npaj no ne, tsuav koj rov qab mus nrog kuv nyob tom tsev xwb ces yuav koj, rov qab yuav koj no ces cia li pais Amelikas ces huab tais cia li rov qab yuav Amelikas los ua huab tais poj niam ces Amelikas thiaj los mus ces thiaj los mus nrog huab tais tu plaub tu ntug, los mus nrog huab tais sab laj rau huab tais ces huab tais lub teb chaws thiaj vam meej thiaj li tsis muaj kev kub ntxhov ces thiaj tas li no.